Mira, ya. Todo ahí de una sola. Todo de una sola. No, es que no, de ahí lo termina todo, loco. Es que es en toda la casa. O sea, él tiene que salir rápido de esa casa. Yo ya le dije. Es en toda la casa. Y este es un pájaro. No, está todo bien. Ahí sale el pájaro. Ya mira que le toca la batería. Mira, ahí es que ya no puede si la bajo en peso, pues la bajo en peso. Mira, oye, mira, son los cuadros. Mira. Prendió el foco y se cayó eso. Mira, me la vi loco, como es loco. Mira, ahí ya cae, ahí, mira, ahí ya no puede más la china, mira. Ya cayó. Mira. Desde el televisor. El televisor, hermano. No encontraba las llaves, Juanca, mira, ahí recién encuentro las llaves. O sea, es en toda la casa, hermano. Es toda la casa. Y Juanca la sacó. Es toda la casa. Es toda la casa. Toda la casa, o sea, yo no ni siquiera pretendo que Juanca se lleve esas cosas, no, para la casa, no. No, Juanca no quiere regresar, Juanca no quiere regresar. Mira, uy, eso sí lo he visto. Sigue todo, sigue.